laksana satu jalan, berlembah ngarai dan likuan, penuh onak duri merintang. Hidup memang penuh tantangan, tetapi inilah suratan berlaku bagi tiap insan. Hidup adalah pengabdian, pengabdian kepada Tuhan, kepada ada pengabdian sesama keluarga. Di dalam negara ada pengabdian sesama warganya. Dalam pergaulan ada pengabdian di antara teman. Dalam beragama ada pengabdian hamba pada Tuhan. Sesama manusia ada kewajiban memberi dan menerima. Begitu dengan alam kita berkaitan, pasti saling membutuhkan. Di dalam pengabdian ada pengorbanan, itu sanksi kehidupan. Agar tak sia-sia semua pengorbanan, lakukanlah pengabdianmu semata-mata. Stek. Wih. Dragon fish ya. Hangat. Kuatin pakai kita. Ini gede deh. Ayo diburu kan dia. Bojongnya tuh gimana? Pas. Terus tarik terus. Terus. Strike. Dragon fish. Eta ieu keur hayo. Aduh. Oke. Ngajak mancing.
Ngajak mancing. Ayo. Ngajak mancing. Ayo. Ngajak mancing. Ayo.